Ko CENI itatwumvirije igashima gucisha hayo, izi neza yuko isabwe kugira amatora atagira amakemwa na makeyi, vyerekana yuko CENI itariko itunganya amatora y'abarundi bose, iriko inezereza abayihaye akazi. Kanatsinda urazi yuko kugira bajya bo muri CENI bagenwe, inama nshingamateka ibanza kubemeza, inama nkenguzamateka ikabemeza. Mugabo bo n'ubu ubabajije bazi yuko bahawe akazi n'umugambwe uri ku butegetsi, abandi barundi umengo ntaco basana. Vyerekana rero yuko CENI yahisemwo kubicisha aho ishatse, vyerekana yuko abandi yindi migambwe yose ataco iyibwiye, ataco ivuze. Urumva rero mu by'ukuri si amatora iriko iraringaniza n'amanyanga. Ejo rero imenye yuko ibintu iriko iragira bizoyigarukako. None ku bwanyu namwe mutegekanye iki? Twebwe ibyo dushobora gutegekanya si byinshi, kuko nta gitugu nk'ica CENI dufise. Mugabo ubwa mbere bwobwo, icya mbere no kuyimenyesha ko ivyo iriko iragira ejo bizoyihindukirirako. Cya kabiri, twasavye abantu, simvuze abadasigana gusa, abarundi bose bakwije ibisabwa n'amategeko nibagende biyandikishe nk'uko n'abandi bose bariko bariyandikisha. Cane cane biyandikishe baraba amanenu yoba ariko araba vyose, baje baravyandika kandi baje barabivuga, baje barabibwira ababarongoye mu migambwe itandukanye, makomine, urwego rw'intara n'urw'igihugu. Hanyuma twebwe tuzobandanya tuvyegeranya, tuvyereka abarundi n'amakungu, kugira ngo ejo niyo vyagorana ntihazogire umuntu atangara, kandi CENI ntizovuge ngo ntiyabimenye.